Ju ju aro pattur tur bekkunore. Ecche aro ekko nuo video loi elung toma sidu. Ecche video bo olode SEO hinik guri hi gore sigibong. SEO full form olode Search Engine Optimization. Te ami siyen ecche guribong, mane siyen gole hi oi? Siyen gole olode ami juni YouTube-ot ama channel-o juni search guri ekke ebode. Te more je comment gotton WhatsApp-ot, bile mo channel-o, mo video-un YouTube-ot search gorle no ejon, bile hi gora puribo? Sette taratte mui ei video bo banei dongor, taratte hub helpful, aro olode important, taratte hub dorkari ei video bo sena. Te video bo ekkena habi no dinei full seje jong seba. Te tomatte ole ei video bo sangadik helpful. Video bo judi gom lagile like di diba, share guri diba. Te channel-ot judi nuo oi thagode oi, subscribe guri ragiba, jate mui eni nuo nuo video anile tumi sebo para. Te video bo bej deri no gurinei suru guri. Te amattun hi gora puribo? Se SEO, amar Search Engine Optimization, amar apply gotte amar hi gora puribo de? Amar Chrome browser-ot soma puribo. Chrome browser-ot sominei ami hi guribo de? First ole youtube.com guri ami search guribo. youtube.com search goranar pore thik enekkuri mor iyot je tumi degor, mor desktop site on age, tumi desktop site on guriba. Three dot-ot sibi jibai. Desktop site ei siyen tick mark diba. Te toma idu thik enekkuri hulo jabo. Te tar pore hi guriba? Tar por olode ei je honat ikko guri guri mane tomar logo bo diba. Se logo bo juni tomar juni iye no thaide oi, login no thaide oi, login guriba tomar channel loi. Ami sibe guri sibongor. Te sibe guri sibilung mui. Te YouTube Studio guri ekko option diba. Iyot YouTube Studio guri ekko option diba, ei sibe ugure sibiba. Sibe ugure sibanar pore Chrome browser ye diba. YT Studio jana dorkar nei, te just one diba. Denar pore aro ekkan page hulo jabo. Te amar bekkani ejeyegoi ye. Ama channel-o mane hi bekkani ejeyegoi. Te mui tomare zoom guri degong ekkena. Iyot je ekko honanot setting guri ekko option degor. Se setting ugure sibiba. Setting ugure sibanar pore te general-ot jeba, sorry, channel-ot je jai. Ei main important olode iyen. Ei keyword-un dego. Iyen olode tumi no legode. Te keyword-un lekke sele ole hi gora puribo de? Doccho. Aro ekko keyword ligime bile. Iyot Te siyen ligiliba hi guriba? Indi mane parak sinnoan sibiba. Parak sinnoan sibile se so bana jeye. Thik enekkuri tumi baneba. Te mui ekkore live proof tomare degangotte olode, jahate bicches jo para. Te mui ekko tomare direct YouTube-ot jeinei tomare search guri degongor mo channel-lo. Te degor ye mor video gun, eta video gun toledi ejon, ejannoi. Te mui olode ekko tomare search guri degem mo video bo mo channel-o. Te mui iyot ekko search guri dem. Electric Anjan Chakma guri. Ekkana live proof degor ei je, ei je noi. Ibe olode mor channel-o. Te igun bekkun moro video gun ye. Igun olode bekkun, igun mor video gun, ei so. Te ei so igun bekkun mor video gun, igun. Te aja gorong video bo buji paccho hinguri hi gorana. Te video bo juni gom lagile hamakkai guri like ikko di diba, ar olode comment gurinei bile janei made hi. Thanks.